Tapi bini den bagak, di nan rami denai nan nyo cakak. Raso ka den lapak, raso ka den sipak. Tangan si barentang, raso tangan ka lakek. Tiok hari den baparang, lah maupek-upek. Tangan si barentang, madok ka parak. Bacakak tiok siang, bacarai lai indak. Adi di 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 di, sayang bana. Adi di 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 di, cinto bana. Adi. Bao bapikialah diri Uda, sabab dunia lah dioyak gampo. Baralah ka banyak doso Uda, nan ma nan jando lah Uda bao. Tangan mancancang, bau maelok, talambek Uda pulang, di rumah denai gado. Tang si barentang, babunyi talu, kok indak juo pulang, den nanti Uda jo sapu. Uda da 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 da, sayang bana. Uda da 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 da, cinto bana. Uda. Tiok hari kito basiarah, bantuak rancak tapi bini den bagak. Di nan rami denai nan nyo cakak. Raso ka den lapak, raso ka den sipak. Tangan si barentang, raso tangan ka lakek. Tiok hari den baparang, lah maupek-upek. Tangan si barentang, madok ka parak. Bacakak tiok siang, bacarai lai indak. Adi di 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 di, sayang bana. Adi di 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 di, cinto bana. Adi. acok mamandang, hati di dalam oi adiak kini ndak sanang. Dek Uda juo oi Uda mangko co iko, dek Uda tampan jo gagah mangko tadayo, dek Uda tampan jo gagah mangko tadayo. nan punyo. Manga itu nan Uda tanyo? Ragu lah denai manjaweknyo. Nan punyo jaleh urang tuo. Kok cinto lah ado di hati ko. Talambek kito batamu, Diak, talambek denai manyampaikan. Usah Uda maraso malu, bungo indak satangkai. Kumbang indak saikua. Rancak kito bakawan sajo, pado bisuak jadi pamusuahan. Kalau jodoh ka palaminan, nyampang indak anggap persaudaraan. Lai dikaik pinang mudo, tasangkuik juo di palapanyo. Kok lai buliah denai batanyo, Diak, apokoh adiak ado nan punyo? Kok lai buliah denai batanyo, Diak, apokoh adiak ado nan punyo? Manga itu nan Uda tanyo? Ragu lah denai manjaweknyo. Nan punyo jaleh urang tuo. Kok cinto lah ado di hati ko. Talambek kito batamu, Diak, talambek denai manyampaikan. Usah Uda maraso malu, bungo indak satangkai. Kumbang indak saikua. Rancak kito bakawan sajo, pado bisuak jadi pamusuahan. Kalau jodoh ka palaminan, nyampang indak anggap persaudaraan. Tolong, Mak. Ah, tangguang lah diang surang, bacan den. Kipeh, Mak. Apo ilang ka dapua tu dikipeh di bini ang tu? Ah, ndak. Amak nan mangipeh, Mak. Ah, yang nan toko ang sapu ka pukul ya. Ndak sayang amak jo den, Mak. Tangguang lah risiko diang surang. Alah, alah, Mak lah. Iyolah sakik ondeh Mak dikabek jariang. Pinggang taraso iyolah ditumbuak kambiang. Taracangok bana nan mamakan samba jariang. Anak bini heboh dek WC babau nari. Indak Uda makan jariang tapi raso inyo lamak. Sungguah lamak bana daripado gulai bana. Kiro samba jariang mangamuak mangabek awak. Badan den lenyai mangaretek payah tagak. Ulah dek jariang ah den sakik saban-saban. Taraso padiah yo padiah susah ka jamban. Salero gadang talampau den paturuikkan. Badan taseso marano dek manangguangkan. Kabake sia diri den tampek marabo. Salah den suruah makan jariang 3 kilo. Angok den busuak banyak urang taniayo. Danga tipik iduik raso den gado. Piak! Iyalah, piak! Apo dah, Uda? Kau matian TV tu, ha? Aden gado TV tu beko. Indak, aden sadang manonton. Sibuk manonton TV se kau mah. Aden ampia mati ko, ha. Indak mau tahu, kan ado amak di lua. Eh, amak ka amak je cek kau. Amak lah berang ka den ko, ha. Lah, kasian den ka mangadu ko lai. Amak, bini, indak acuah doh lai ka den, ha. Eh, alah. Sakik, Mak. Sakik. Ya, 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 ya. Duh, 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 duh. Bisuak den ndak ka makan jariang doh lai. Alah jaran den. Bisuak den ka mambuek samba jariang, kok ang makan baa? Eh, bisuak-bisuak lo etong, Mak. Nan kini ko nan jaleh, ha. Mak, ko, Mak. Iyolah sakik ondeh Mak dikabek jariang. Pinggang taraso, iyolah ditumbuak kambiang. Darah cangok bana nan mamakan samba jariang. Anak bini heboh dek WC babau nariang. Indak makan jariang tapi raso inyo lamak. Sungguah lamak bana daripado gulai bana. Kiro samba jariang mangamuak mangabek awak. Badan den lenyai mangaretek payah tagak. Ulah dek jariang ah den sakik saban-saban. Taraso padiah yo padiah susah ka jamban. Salero gadang talampau den paturuikkan. Badan taseso marano dek manangguangkan. Kabake sia diri den tampek marabo. Salah den suruah makan jariang 3 kilo. Angok den busuak banyak urang taniayo. Danga tipik iduik raso den gado. Tolonglah amak, tolong carikan den ubek, supayo sakik buliah bisa cegak capek. Diri den malu tiok sabanta marengek. Marawang taruih manangih co anak ketek. Ulah dek jariang ah den sakik saban-saban. Taraso padiah yo padiah susah ka jamban. Salero gadang talampau den paturuikkan. Badan taseso marano dek manangguangkan. Kabake sia diri den tampek marabo. Salah den suruah makan jariang 3 kilo. Angok den busuak banyak urang taniayo. Danga tipik iduik raso den gado. Jariang cilako. Den taniayo, amak. Ulah dek lobo. Ulah dek loyo. Kini den ka o. Eh, Dian, eh, Dian, anak den ko, tolonglah, eh. Ya Allah, eh, ko urang kampuang, tolong saketek anak den kampuang, tolong saketek. La ilaha illallah, nak, duduak, duduak, sayang. Manga, Mak? Eh, tolong saketek si Pono dek aku, ah. Capek-capek se lah, lambek dah lariang, Mak. Sabanta, sabanta, Mak. Satu, dua, tiga. Alah lalu, Mak. Mokasih yo. Di ateh batang karambia ko ang yo. Turun ang dak? Turun ang dak? Den rangkuak ang ah. Ya, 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 ya. Turun. Ya, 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 ya. Co itu ang bakawan jo den, Pono. Sailia ka mudi ang jo den, salapik sakatiduran ang jo den. Tapi agiah den baa ang lapiak juo. Saba, saba kawan, saba kawan. Saba apo, Diang? Saba kawan. Oi Pono, di siko mah waang kironyo. Manga adiak den ang baok lari. Apo mukasuik ang kini? Oi kawan, manga waden waang salahkan? Adiak waang mintak balaki, nyo baok den kawin lari. Jan mailah, beko waang aden lakah, waang harus manikah, kaliang tatangkok basah. Jan ditangkok, den takuik dikaroyok, ndak talok den kanai tangan, sakali tinju aden pingsan. Oi langau, dari tadi ang manciracau, manga waang mangaretek, marengek bantuak nak ketek. Yo ampun, yo baribu lai kali ampun. Ndak nio den yo capek kawin, hiduik den alun manjamin. Oi Pono, di siko mah waang kironyo, manga adiak den ang baok lari, apo mukasuik ang kini? Oi kawan, manga waden waang salahkan? Adiak waang mintak balaki, nyo baok den kawin lari. Jan mailah, beko waang aden lakah, waang harus manikah, kaliang tatangkok basah. Jan ditangkok, den takuik dikaroyok, ndak talok den kanai tangan, sakali tinju aden pingsan. Oi langau, dari tadi ang manciracau, manga waang mangaretek, marengek bantuak nak ketek. Yo ampun, yo baribu lai kali ampun. Ndak nio den yo capek kawin, hiduik den alun manjamin. Kini baa sabana Diang Pono? Apo mau ang? Awak iseng-iseng sajo. Ang kecek nak adiak den ko hadiah kulo-kulo ko. Waang jan mangarah-ngarah, Pono. Lah bara ari adiak den ang baok lari, ha? Ko ndak carito main-main ko, Pono. Ko malu kaluarga ko mah, Diang, lah jaleh, Diang. Yo, maafkan awak, maafkan awak. Ndak bisa tak itu sajo mamaafkan, no. Malu den jo urang lain, baa ka den, Diang. Yo, awak kilaf, awak kilaf. Kilaf-kilaf kapalo ang, kilaf-kilaf. Nan kini waang pai jo den ka kantua pamuda. Nan kau ni pulang. Kito pulang ka kantua pamuda. Mah waang nan buek ulah. Capek, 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 capek. Keluar. Duduak. Duduak ang lah. Ndak, ndak. Kok nyo, Pak, barani-barani nyo baok lari adiak den, Pak. Assalamualaikum, Mai. Oh, Mai. Sia tu? Iwar. Oh, kawan. Masuaklah, masuaklah. Eh, biasolah di lua se ndak baa doh, nan agak barangin saketek. Lalok kau tadi, Mai? Batutuik se pintu. Indak, Mai di balakang manolong si Unyik mangangek samba. Makonyo Mai tutuik pintu. Tapi ndak baa doh, Mai, pintu kau tutuik. Abek ko kau nyo parkosa di urang beko. Eh, jan mangecek takah itu kau, War. Tagak pulo ramang Mai. Apo mukasuik kau kamari ko? Lah bacilapuik kau mah. Lah bantuak antu aru-aru kau den caliak. Stres den kau. Baa lo kok stres kau? Apo buah nan kau kecekan? Kecekan lah, jan manangih juo kau. Agiah den minum, Mai. Auih kau, War. Dek a ati kau ibo? Bunuah sajo den kau, Mai. Bunuah sajo den kau. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Runtuah dado kau beko, War. Lah ibo kau jo anak kau. Mangecek lah muncuang buruak nan taba kau tu. Anak den nan si Bas tu dek kau, Mai. Inyo kan lah lulus polisi. Tingga pantokir sajo lai. Apo tu pantokir tu? Kalau lah lulus pantokir ko, anak awak ko lah sah jadi polisi dek kau. Ancak lah lai, War. Barati anak kau lah jadi urang tu mah. Eh, jadi anak den salamo ko dak anak urang dek kau? Salamo ko anak kau kan main jo jawi sari-sari mah. Bara anak kau kanai masuak jadi polisi tu, War? 60 juta nyo. Hah? Atu lai tacarian pitih sabanyak tu dek kau? Lah abih den jua kasadonyo, tapi indak juo cukuik. Bara juo nan kurang lai? 2.500.000. Ondeh, baa ka aka den lai ko, ah? Pitih ndak ado di tangan Mai kini doh, ah. Tapi ado jalan ciek, War. Hah? Pitih julo-julo si Ema ado di tangan Mai. Inyo mancabuik hari Sanayan. Lai bisa kau antaan pitih tu? Dek kau lah, Mai, bantuak indak picayo se di den. Ko ndak bagarah doh, War. Ko pitih julo-julo urang, aden ndak talok bacakak jo urang doh. A nan kini ndak sarupo dulu maminjam pitih lai doh, War. Baa tu? Kini pakai surek parjanjian di ateh materai. Oh. Nyoi! Yo, Mak. Kamarilah kau capek, jan maantiak-antiak jo kau di balakang tu. Kau baok surek parjanjian, kau baok pitih tu sakali, ha, tu kau bacoan surek parjanjian tu ka si War nan talingo pakak tu, ah. Danga yo, Tek War. Jadi. Surek parjanjian maminjam pitih. Satu, pitih julo-julo tembak harus tibo hari Sanayan sabalun magarik. Oke? Oke. Utang tidak boleh dibayar dengan sawah, karambia, atau DLL. Lai jaleh dek kau, War, indak buliah utang kau bayia jo DLL doh. DLL ko apo ko, Mai? Antene kau randah bana mah. Apo piak? Dan lain-lain. Iyo itu, cek den. Apabila dalam wakatu yang telah ditentukan, utang alun dibayia juo, laki etek nyo palaki jo amak den. Anak etek nan jadi polisi tu, ha, jatuah ka tangan unyuik. Sambarang kecek kau lah. Pitih nan 2.500.000 harus dibayia 1.500.000 tunai. Sah. Alah jaleh dek kau, War, isi surek parjanjian tadi? Lai. Deal or not deal? Deal on der deal. Kau tando tangan surek ko, pailah kau pulang lai. Eh, Mai. Apo juo dek kau lai? Lai ado samba kau saketek, Mai. Batua kau ko, War. Pitih den kau pinjam, samba den kau mintak lo. Banyak bana kanai den dek kau mah. Yo, yolah, yolah. Lah yo, Mai. Assalamualaikum. Salam. Takana di amak, Nyoi. Ma nan gadang pitih 2.500.000 pado 1.500.000, Nyoi? Gadang nan 2.500.000 nyo, Mak. Ondeh, Nyoi. Bararti si War ka mambayia pitih amak 1.500.000 tu mah, Nyoi. Rugi amak tu mah, Nyoi. Ondeh, baa lah ka aka den ko lai, Nyoi, ah. Kau SMS lah inyo lah, si War tu. Amak se lah ma-SMS. Kau nan rancak tulisan kau. Jadi, jadi, jadi. Tu yo lah, Nyoi, baa ka amak lai ko, Nyoi, ah, jo a ka amak cari pitih urang ko, Nyoi, ah. Amak indak bisa mancari ka amak lai doh, Nyoi, pitih amak ndak ado doh lai, abih, abih. Amak! Oi, Amak! Dek Amak den ko, ah. Amak! Amak! Jagolah, Amak! Lampu ijo. Iko carito tantang si gadih jongkek, suko taruih malalang dak pernah panek. Baju KTB pakai rok sangaik pendek, gigi tanggiang nak rapek diagiah kawek. Jikok di Facebook-nyo memang rancak bana, banyak urang-urang pado jatuah cinta. Cubo bajan disobok inyo di lua, kiro bodi sarong manjo gitar pacah. Hei! Nyo malagak gaya cando urang kayo, baju ketek nan lidah batindiak pulo. Pusek gadang bakarak diagiah tako, kato inyo itu model cewek maco. Indak pagi, indak malam nyo batandang, alah subuah baru sajo tampak pulang. Urang gaek alah pasai den malarang, kok diberangan nyo lansuang taburansang. Ubah sabiro parangai kau kini, supayo kau capek-capek dapek laki. Kato hati usah bana dituruti, beko kau juo nan maraso rugi. Ha. Rambu ijo. Hei! Iko carito tantang si gadih jongkek, suko taruih malalang dak pernah panek. Baju KTB pakai rok sangaik pendek, gigi tanggiang nak rapek diagiah kawek. Jikok di Facebook-nyo memang rancak bana, banyak urang-urang pado jatuah cinta. Cubo bajan disobok inyo di lua, kiro bodi sarong manjo gitar pacah. Hei! Nyo malagak gaya cando urang kayo, baju ketek nan lidah batindiak pulo. Pusek gadang bakarak diagiah tako, kato inyo itu model cewek maco. Indak pagi, indak malam nyo batandang, alah subuah baru sajo tampak pulang. Urang gaek alah pasai den malarang, kok diberangan nyo lansuang taburansang. Ubah sabiro parangai kau kini, supayo kau capek-capek dapek laki. Kato hati usah bana dituruti, beko kau juo nan maraso rugi. Ha. Pes, alah, jan bagogoknyo lai, panek ah. Eh, tulak eh lah lai jo. Masak jo sagadang ko ka tulak, jariah awak nyo. Eh, iyo, tiok bajalan rusak taruih jo, jua jo lah lai jo. Iko ciek sako abak lai nyo. Den punyo Vespa rancak, jikok habih minyak bisa ditulak. Jikok busie suak, pakok knalpotnyo jo incek salah. Sabtu, Minggu, khusus pai jo paja tu, lah suah. Senin, Selasa, khusus pai jo amak saja. Rabu, Kamis, Jumat, Vespa den sakik asam urat. Indak urang tu sakik doh. Vespa batikai lo. Ayo ya. Jan tu nak katulak jo lah mana. Eh, capek lah jo, lah talambek ah. Eh, yo ka tali pusek bana kan ya. Tali panggal le ko ha. Oh, diambuih ubun-ubun namo tu nyo. Ah, iduik eh. Iduik eh. Ah, tu iyo tu. Aja madah-madah jo iduik lai. Pado den jua bakilo beko. Iyo pes yo. Elok-elok lah deh. Eh, capek lah jo, awak lah talambek ah. Vespa den lari kancang, 2 jam pulang baliak Jakarta Padang. Kalau penumpang ndak macik pinggang, pai jo paja tu. Asoy! Senin, Selasa, khusus pai jo amak saja. Rabu, Kamis, Jumat, pesta den sakik asam urat. Ha, mati lo baliak. Tingga jo laju jo Vespa ko siko lai. Bia awak naiak ojek pulang. Eh, tunggu lu, Roy. Ko didiak lah anu lua. Eh, nah, nah, nah. Roy. Tingga jo laju. Tu, tu, aku gagarang mah pes lu ditingga, ado napa lo pes. Roy, pes, Roy. Andeh, kamar sampai. Pes, Roy. Ai. Tarakos tangkon. Iyo dah, ko dah. Baru kon ko yo. Iyo dah. Ati-ati jo lah. Beko ko ado urang nan mamangan-mangan kawan beko di ujuang jalan tu, ah. Ha. Ha, tu, baa sampai ko dah? Tarimo jo lah. Baa tu dah? Masalah awak baru sudah kanai tangan lo di situ ro, kawan. Mokasih rokok, eh. Ayolah dah. Lele dah, beko dah kanai tangan lo liak. Sajak denai mulai putuih cinto, sajak itu pulo kenal ayah, ah, ah. Mukasuik hati lupokan pajako, tapi tabayang juo. Takarajoan karajo setan, putuih cinto lari ka minuman. Dedek neko nan kurang iman, mangko setan maagiah jalan. Ako kama madok jalan pulang? Belok kida, belok suok. Kok ka kida, masuak banda. Kok ka suok, ko tangah ayah ko mah. Ah, luruih lah. Angkayo luruih dah banda. Partamonyo ingin cubo-cubo, katagiahan ingin taruih manonohnyo. Di dalam boto ado wajah pajako, lah stres jo urang gilo. Eh. Cai ko bana nan denai rasokan, kau tinggalkan denai di tangah jalan, kau putuskan tanpa alasan, kajang-kajang kanai urek sawan. Eh, Jan, sajak bilo tonggak listrik ko rabah ko? Ndak ado tonggak listrik rabah doh. Waang tu yang dalang kapalo ang teleng tu iyo rabah tonggak listrik nampak dek ang. Cubo ang luruihan kapalo ang, luruih tonggak listrik tu mah. Ai, ai, ai. Jikok takana wakatu dulu, inyo sayang denai, I love you. Inyo kanyang den gigi ampu, dalam hati tutuaklah dek lu. Apo bana salah ambo ko, mangko babuek cando iko? Dulu inyo pernah bakato, awak ajo jadi awaknyo. Buayo. Dulu kami pernah berjanji, kandang jawi manjadi saksi. Lah tertulis nama kami berdua, Jawi Jamilah Budi. Woi, waang ka waang jo baru lai. Manggaduah je. Malewa jo ang tangah malam ko, dikunyah ang den tu ko. Awas setan, hantu, kuntilanak, ndak takuik lewat dek awak sulah tu mah. Awak nan takuik mancaliak amak tu. Oh, jadi ang samo den jo hantu. Utang rokok satang mah. Ndak ado carito, utang ka katang alun ang bayia lai. Awak patah ati, Mak. Baru sabulan ko wak mabuaknyo. Jadi jo mabuak ko ang bayia utang ang? Tananglah, Mak. Wak mabuak taruih, beko kan banyak boto tu. Ah, tu? Wak jua boto tu, tu wak bayia utang wak sado-sado ka, Mak. Oh, iyo juo, Mak, yo? Ah, kini rokok sabatang lu yo, Mak. Indak. Aman. Aman, sentosa. Oke. Dan berikutnya kita akan beraksi di lokasi yang lain ya, di lokasi tanah di pemukiman. pemukiman masyarakat Jenong. Oke, oke. Antu ang kecek, takuik lo ang jo antu. Bang, siko tagang. Siko. Iyo dah. Ang baru maningga bantuak e nampak di den. Iyo. Baru bajalan tu, nak. Oh, dek a maningga? Den tanyo lo ang ciek. Makan barangik dah. Nyamuak lo makannyo, deh. Baa kok bisa ang makan ubek rangik tu? Iyo, rangik tu ndak mau makan ubek rangik doh, tu wak makan maningga wak. Oh, di ma lah sekolah ko? Udah, udah, udah lah lapak je palo, udah kesempatan dah, udah, eh. Apo, apo salah, udah, apo? Kini ko, ang lah terlanjur masuak di alam dunia makhluk halus. Ang lah tibo di lingkupan geng den. Oke? Iyo, jadi ang harus manuruik apo kecek den. Iyo, udah. Ang harus jadi anggota den. Anggota tu dah anggota keluarga. Ya, anggota keluarga yang harmonis. Kenalan namo Budi dah. Ah, Budi. Budi dah. Budi. Oh, Budi namo e. Iyo. Namo ancak bako wajah buruak. Iyo, mak awak salah agiah namo. Oke, tugas awal den agiah ang. Untuk tugas pemula, ang gaduah tukang sate tu. Nampak dah kan? Tukang sate tu gaduah. Gaduahnyo sampai nyo lari, ang litak paruik ang. Iyo. Harum kan baunyo? Iyo. Kok alah larinyo, ambiak satenyo, baok gerobaknyo, makan wak samo siko deh. Paham? Paham tu. Iyo. Iyo dah, iyo dah. Ah, kini ko, den agiah kesempatan ang untuak manggaduah. Capek! Lari! Sate, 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 sate. Langang urang lai. Ondeh. Iko sate lah banyak abih. Urang lah ndak doh. Kacau lah. Ka bali sate. Ka bali sate atau manggaduah den ang? Aden tu cakik, ha? Ndak, aduh. Atu, manangih ang? Aden ang gaduah, ha? Ndak ado, Bang, pakai O tadi, ndak ado, pakai gaduah, gaduah, aduh. Lah jaleh urang langang balanjo, ang tu manggaduah-gaduah den. Ang ka bali sate, Bang, gaduah-gaduah den. Iyo, Bang, tadi suruah Bang nakuik an. Sia nyuruah ang? Takuik jo ka awak ndak? Ma takuik jo ang bantuak, ang bantuak setan. Ma tu takuik jo ang? Urang manggaleh ang gaduah-gaduah. Wah, ang payah kau, payah. Ya. Dia. Awak tampai tu ka sate tu. Anjing. Kok bisa ditampai, ang? Kira bagak pado awak. Hantu nak. Ang hantu, saharusnyo ang bisa manakuikan paja tu. Oh. Iyo, inyo bagak pado awak, dak takuik tu awak tu. Mandeh, mandeh. Model aja lah. Aja lah tu. Model aja lah, lah ngeri bantuak ang mah. Tunggu dulu. Den bapikia dulu, apo sabab musababnyo baa ko bisa takuik ang dek nyo? Baa ko paja tu bisa ndak takuik jo inyo, malah waang yang manangih. Bantuak, Bos. Harus ditukar bantuak, Bos. Tapi ide Ismet buleh juo. Eh, sia namo awak? Lupo lo. Buleh. Buleh. Tunggu dulu. Diam. Hening. Kostum. Den caliak kostum ang tu ndak mandukung untuak manakuik-nakuikan paja tu. Kini den rubah kostum ang. Den rubah pakaian ang, supaya lebih mendukung sebagai hantu profesional. Jangan tu. Oke, terang, ah? Ah. Oke, bacakan mantra. Hening semuanya. Hening. Aniang, Bos. Aniang. Aniang. Lamo ni. Kata aja lah. Bos, tak baju, baju deh, Bos. Tambahan dia. Yo, ini tukang salah mantra den tadi. Biaso den mantra. Yo, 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 den tuka, den tuka. Jadi ganti, Bos. Ha, bah. Apo nak paten takabek kaki awak sudah. Paten ko mah. Padiah lo. Paten. Bos, bos, mato anu ah. Ah. Takuik tu kan mati. Aden bos yang minta tolong lo. Tak kalau step lo. Kurang aja mah. Baru minta susu dua lo, eh. Oke, kostum ang lah lengkap. Kini aden raso waang lah bisa menaklukkan iman si paja tadi tu. Alah oke ko, Bos? Sip, oke banget. Gagah, gagah. Gagah, gagah, gagah. Oke, ang laksanakan tugas ang kini ko, oke? Ayo lah, Bos. Kini, capek. Oke, capek lah. Ndak ado, pegang dia, capek ah. Maloncek ang. Payah. Maloncek. Payah, jangan. Asa sabanta yo. Alah salasai, eh. Waang tu baru. Angka duo sakali juo tadi. Angka duo kawan-kawan ang tu. Kecek ang takuik den. Ndak. Payah lah. Payah. Bos. Baliak, baliak. Rendah darajat antu ang. Indak, takuik je lah. Apo alasan ang kini ko, Le? Ditampa lo liak. Ditampa lo liak. Iyo. Kecek tukang sate tu padahal tambah bana. Apo jo yang salah ni? Ado sakik ati jo paja tu. Tukang sate tu dikandaknyo bos, kecek. Hah? Apo? Dikandaknyo bos. Aduh, aduh, aduh. Tanggalnyo dah iyo tadi, iyo, sakik ati gini mah. Oke, kalau kayak gitu. Maju, ah. Anak buahku sekalian, semuanya, kita maju menyerang anak buah tu. Ampun, eh. Everybody, come on, let's go. Capek lah saya. Awak pai lo. Yo. Yo, payang. Yo, payang. Aja. Aduh. Iyo, kurang apo? Kurang, yo? Yo. Woi. Tahu ang dak? Apo, Sa? Aden ko lai paham ang? Di siko ko aden panguasanyo siko. Indak, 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 Jo, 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 ampun, Jo, paja apo? Wak alah adu-adu den. Bos tadi mah. Indak ado wak tu. Cari masalah. Ah, cari iko. Indak, awak nak cari masalah. Ado, ado iko. Kok paja ko cok mana mangadu ko? Tangan ni paja tau. Walah.